Mien väajet Video vehilt sikj von de Woarheit räden, ooda ons mol froagen, priefen, woo räd ekj un du äwa dän Näakjsten? Deepra Punkt haud ekj doabie, waut räd wie von dän Näakjsten? Wan du noch deepa äwa daut Thema wundren deist, waut ons sea wichtich es, de Woarheit räden, un wundren, waut es aules Woarheit? Best opp de rajchte Städ. Welkom to miene Kjäakj. Kjäakj es ne Städ, wua ekj un du väl sent, aus ne Mame, aus ne Grootmame un aus ne Ehefru. Wie moaken Äten, wie backen, wie besorjen un wie stonen väl bie onsen Oppwauschdesch. Aus ons daut scheen jeit ooda nich, de Oabeit mott jedonen. Un daut brukt foakenmols väl Tiet. Wie sent nich aula jlikj en bosje Kjäakjsches. Eene Mame, dee es drock met de kjliene Kjinja un daut schient soo, see well, un oft mott see doa wieda gonen. Wie brennen Äten aun, wie vebrennen onse Kuaken ooda ons Twaback, ooda wie haben sea scheene. Daut es krakjt soo veschieden schaufen en onse Kjäakj un beläft haben aul eent ooda daut aundre, aul aula äwareen. Soo, latst jinj wie een bät nenn, waut daut deit to Näakjsten, wan wie nich haben de Woarheit jerät. Un uk noch, waut deit daut to mie un die. Ekj docht soo, daut Thema wia soo groot, veleicht kjenn wie daut noch een bät aunlenjen, wan wie daut vondoag noch een bät wieda de Lenj gonen. Ekj hop, die interessieet daut uk soo aus mie. Oba Eenheit Leit Numma 1 es sea wichtich, daut ekj un du woaren doarom bäden, daut Gott ons woat wiesen, aus wie emma bie de Woarheit bliewen ooda nich. Daut Gott ons woat de Uagen opmoaken. Un at de Moment, wan wie haben waut een kjlien bät oaja jemoakt aus daut es, ooda veleicht nich wullt de Woarheit sajen, dan mott wie ons schwind waut utdenkjen, wan wie en soone Loag nenkomen, daut hee ons mucht de Uagen opmoaken un daut wie krakjt doaropp wudden rajcht moaken. Fälahauftje Menschen sent wie aula. Mootwellich sindjen woa wie nich. To mie wort mol jesajcht, noch mol mott eena läajen un dan wia daut nich Sind. Well, vondoag well ekj die sajen, daut es faulsch. Ons jeistlichet Rezeptbuak sajcht nich soo daut. Daut es jrods de aundre Wajch. Daut jeft goanich ne Läaj, wua du motst läajen. Un wan du daut nich west sajen, ooda die frajcht jemaunt ne Froag, waut du nich auntwuaden west, enne Städ läajen, wuarom dan nich sajen, nu jrods pausst mie daut nich von daut to räden. Ekj hab veleicht lota doonen. Ooda wuarom es ons daut schwoa to sajen, dise Froag wudd ekj eejentlich nu nich auntwuaden? Ekj weet, daut wudd ons väl mea Säajen brinjen, aus wan wie ons dan schwind wudden een Utwajch nämen von Jlikjnis. Wan wie mol wiet trigj gonen, dan ieescht emol em Darp, väle haben ne Oppgow, waut see doonen. Met eena ooda dän aundren jeit daut nich gaunz soo scheen toop to schaufen, aus wie ons jewenscht haben. Saj wie dan emma äwareen, wuarom? Ooda veleicht well wie daut nich mea un dan waut saj wie dan? To eenen soo un to dän aundren aundasch, ooda doo wie bloos de Woarheit sajen? Wan wie de Woarheit sajen, dan kaun et eene goode Frucht brinjen. Dan kaun ekj un dee Persoon von daut vetalen. Un dan kjenn wie doa äwakomen äwa dän Hempel, waut ons doa em Stich wia, enne Städ ons vesindjen doamet. Daut wensch ekj fa mie un fa die, daut wie kjennen lieren ut een Rezept, waut doa nich schauft, aule Sorten Dinja too to doonen, oba von to lieren, woo Gott ons daut haft loten doaschriewen. Un daut emma doa kjanen lieren. Nich soo aus een Rezept, wan wie Äten moaken doonen, wua vondoag well ekj nich dit mank, dan doo ekj waut aundret. Un daut dreit dan noch fein ut. Gott sien Wuat schauft nich soo daut. Gott sien Wuat es Gott sien Wuat. Un daut kjenn wie noch nich endren. Soo, daut woa wie uk nich endren. Soo, woa wie mol no Spricha gonen un seenen, waut daut doa daut ieeschte räden deit von miene un diene Tung. Waut onse Tung werkjlich aules doonen kaun. Aus een kjlien bät en ons Kjarpa kaun väl aunrechten. Hast mol doa äwa nojedocht? Spricha Kapitel 12, Varsch 19. Oprajchte Leppen bestonen opp emma, oba eene faulsche Tung besteit nich lang. Oprajchte Leppen bestonen opp emma, oba eene faulsche Tung besteit nich lang. Soo daut jeft ons doa eene goode Auntwuat, toom eene oprajchte Tung haben to aule Tiet. Daut es even wan ekj un du wellen äwa de Jrenz foaren. Veleicht hab wie goanich soo rajchte Frieheit. Waut bruck wie fa Uträd? Ooda wie haben een Ticket jekjräajen. Hab wie ons vedeent? Ooda hab wie nich? Waut jleefst du? Ekj jleew, wan wie een kjrieen, jlikj doa hab wie ons doa vedeent. Wan nich veleicht emma aules, oba waut Woarheit woat doabie sennen. Soo woa wie dee bloos toostonen, nich? Daut es väl leichta aus fa lota, wan wie daut kjennen doonen. Ooda, jeist em Stua un jemaunt jeft die mea Jelt trigj, aus die trafen deit. Freist du dan bloos, ha, nu hast mol Jelt jemoakt? Ooda jeist trigj, wan du daut ieescht woascht un sajchst, ekj jleew, du muakst hia latst een Fäla, ekj well daut bloos rajcht moaken. Ekj jleew, daut wudd ons een grooten Säajen brinjen, nich, wan daut passieet. Daut haft to mie passieet. Gaunz kort noch wada. Soo, ekj kaun noch wada trigj em Stua nenn gonen un sajen, ekj haud latst fa een Dinkj betolt, waut ekj twee haud. Soo, ekj sach daut, daut wia een Fäla jeworden. Daut dieed eene Wäakj, bat ekj daut enwort, oba daut es something passieet, waut nich rajcht es. Soo, daut well ekj noch rajcht moaken. Un soo woa wie väle Kjlienichkjeiten finjen, wan werkjlich sent et groote. Wan eene Läaj leit foaken no de aundre, dan sent doa een Deel Kjlienichkjeiten. Un dee sent aula Sind. Woo weet wie daut? Well wie mol wieda kjikjen. Daut selwje Kapitel, Spricha Kapitel 12, Varsch 22, well wie mol kjikjen, seenen, waut doa sajcht. Faulsche Miela sent däm Harn jäajenaun. Am jefaulen dee, dee tru haundlen. 23, see sajcht, een vestendja Maun sajcht aules, waut hee weet. Een Schosel prolt met siene Domheit. Wäa flietje Henj haft, woat rejieren. Oba däm Fulenzen siene Henj motten Sklowenoabeit doonen. Soo, well wie oprechtich sennen. Un läs werkjlich de gaunze Kapitels äwa. Ekj spräakj die Moot too. Wan ekj Varschen wua rutnämen doo, daut diat bloos too lang, wan ekj dee aula läsen well. Oba du kaust een Deel utlieren, wan du dee äwaläsen deist gaunz. De tweede Topic hia en dit Rezapt, daut jeit no 1. Petrus, Kapitel 3, Varsch 10. Well wie mol seenen, waut doa sajcht. Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung harschen, daut dee nich Schlajchtet rät. Un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Soo, een bät Läajen es dan uk aul Faulschet. Soo, ekj wensch bloos soo sea, daut wie kjennen daut läwen un daut wie kjennen onse Famieljes daut lieren. De junge Menschen, daut dee kjennen daut lieren, wan wie sajen, nä es nä un jo es jo. Un wan wie sajen lota, dan woa wie daut uk doonen un nich hopen, daut dee woaren vejäten un die never mea froagen. Wan du hast jesajcht lota, dan hast du daut Vesproaken lota. Dan go wie noch wieda en onse Topic hia nenn. En Johanes Kapitel 8, Varsch 44. Doa sajcht daut soo dit: Jie staumen von junen Voda, däm beesen Fient, un muchten doonen, waut hee velangt. Hee es von Aunfank aun de Merda jewast un blift nich bie de Woarheit. En am es kjeene Woarheit. Wan hee läajen deit, rät hee siene Sproak, wiels hee een Läaja es un de Voda äwa aule Läajes es. Soo, to wäm jehieren de Läajes? Wan ekj dise Varsch mol finjen deed, dan felt eenem väl bie. Wan ekj daut noch nich kjanen deed un ekj docht en Werkjlichkjeit, doa kjeem ne Tiet, eena must läajen. Ekj wia ne gaunz junge Ehefru un een natet Kjint fruach mie ne Froag. Un enne Städ daut ekj daut Kjint de auntwuaten deed, daut Kjint wia nich aundasch jelieet. Enne Städ daut ekj daut Kjint rajcht auntwuaten deed, luach ekj daut jlikj too väa. Wiels weetst waut, daut dieed nich lang, ekj kjeem de Woarheit ver dän Dach. Wuarom säd ekj nich bloos, ekj wia nich reed om de Auntwuat beauntwuaten? Ekj wia nich jelieet, soone Dinja met kjliene Kjinja metdeelen. Ekj haud goot kunt de Woarheit sajen doawäajen. Un haud uk doawäajen nuscht durft sajen, waut ekj nich haud wult. Un soo jeit daut noch vondoag dän Dach met väle Dinja. Wan wie dee bedenkjen, wan ons wäa froagen deit, enne Städ bloos schwind Uträd moaken. Oh, waut hab wie hia nu? Hia, dis Wajch mott wie rut, nich? Hia sent wie onmaklich. Dan woa wie leewa ons selfst froagen, wuarom moak ons daut onmaklich? Es daut rajcht ooda es daut oajch? Un dan woa wie daut doonen, waut Gott sien Wuat von ons velangt. De Woarheit räden. Ekj hab aul väl jelieet derch dit. Un ekj wensch, daut du kaust uk väl derch dit lieren. Dit es nich toom Loam ooda äwa dän Näakjsten räden, äwahaupt nich. Dit es toom ons bloos de Uagen opmoaken, to mie un die. Wan wie daut weeten un enwoaren, bloos daut wie kjennen lieren, daut wie kjennen weisa woaren. Soo aus wie ella woaren, daut wie weisa woaren, un wan wie waut sajen, daut Menschen kjennen sikj opp veloten. Es de Woarheit. Kjemt doa nu ne Strof opp, wan wie motten de Woarheit räden, well wie dan uk de Woarheit räden. Paulus räd nich rom, wan am beschuldicht wort. Hee wia wellens en Jail to setten fa waut see am vekloagen deeden. Hee deend Gott un nich Menschen. Un daut es wichtich, daut ekj un du daut lieren kjennen. Un ekj wensch sea, daut dise Rezepten kjennen fa mie un die en dise Wajch, un waut emma ekj metdeelen doo, daut daut kaun een Säajen sennen un nich bloos dän Näakjsten utbätren. Because ekj wudd well emma selfst em Spieejel kjikjen. Waut finj ekj doa? Woo väl hab ekj bie mie ver de Däa opptoriemen, ea ekj nom Näakjsten kjikjen well? Un dan kjenn wie daut Licht sennen aun de Welt, daut see kjennen lieren von ons Läwen. Un daut wie kjennen metdeelen. Daut es waut Gott sien Wuat sajcht. En Openboarunk Kapitel 21, Varsch 27. Daut es miene latste Toobehieet to dit jeistelje Rezapt. Un doa woa wie mol läsen seenen waut et sajcht. Läs met mie met. Doa woat nuscht Jemeenet ooda Onreinet nengonen, un uk kjeena, dee schaundhafte Dinja aunrecht un läajen deit, oba bloos dee, dee en daut Laum sien Läwensbuak nenjeschräwen sent. Soo, doa kaun sikj nuscht em Himmel nenschlikjen. Wan dee Dach kjemt, wua wie woaren dise Welt veloten, dan woa wie Räakjnunk jäwen. Woa wie sure moaken, daut wie Buße jedonen haben, daut wie reed sent, Räakjnunk to jäwen. Daut wie Gott sien Wuat soo väl kjanen, daut ons daut aul haft kunt ons Charakta utreinjen, daut wie kjennen mea un mea lieren, weisa to läwen un scheene Rezapta doarut to brinjen. Wan wie daut em tietlichen Rezapt nendenkjen, de lockichsta, scheensta Kjäakj schmakjt emma daut baste, un krakjt soo es daut em Jeisteljen. De Woarheit, de reine Woarheit es emma de baste, even wan daut nich gaunz emma maklich es. But wie haben soo väle, waut doa ver ons jegonen sent aun Gott sien Wuat, waut doa jeläft haben un ons daut haben väajeschräwen, woo wie läwen sellen. Soo, ekj wensch en Werkjlichkjeit die Gottes Säajen en dit Rezapt. Ekj bedank mie uk, daut du best enjeschalt aun dit Video, daut du toohorchen deist. Wan daut to die räden deit, wan die daut Moot jeft, jeff mie een Dumen opp, schekj mie Comments. Mien Phone Numma woat en de Description Box sennen, wua de Rezapta bennen sent. Un wan du noch nich subscribed hast, dan deist daut veleicht. Un dan, wan du wäm weetst, daut es mie wichtich, wan du wäm kjanst, waut du weetst, waut dit wudd een Säajen sennen, waut doa kunn jeholpen woaren aun onse tietliche Rezapt, oba uk besonda en onse jeistliche Rezapt, deel daut jieren met, daut wie toop daut doonen. Ekj wensch die wada een scheenen Dach met Jesus. Vondoag hab ekj daut aundasch jedonen aus jeweenlich. Jeweenlich saj jie mie Mäl moaken ooda Deajch moaken ooda aul dee Dinja von Oabeitszeit meist. Oba vondoag docht ekj soo, Kjäakj backen vestonen wie eejentlich uk aula. Un ekj hab Rezapta jebrukt von Frind äare, uk von miene, dan bloos daut Mäl jeendat. Un es daut nich interessaunt met onse Rezapta, soo aus wie daut haben? Jemaunt haft something jebackt, daut schmakjt ons soo sea scheen. Ooda wie froagen, hast du een scheenet Kuaken ooda een Kjäakjrezapt ooda waut emma wie dan wellen moaken? Un jo, dee haben scheenet. Un dan deist du daut schlemm ooda frajchst no daut un dan deist daut äwakjikjen met dient. Un meist jieda Rezapt haft een kjlien bät Unjascheet. Eent haft mea Eia, eent haft mea Backpulwa, eent haft mea Zocka. Un bloos soone Kjlienichkjeiten sent doa veschieden. Krakjt soo sent wie Menschen uk. Wie sent uk veschieden. Aus Mames un aus Mejales un aus Grootmames haben aula een bät veschiedne Wajch un soo sent onse Rezapta uk. Un jieda Mame haft äa ieejnet, waut dee sea jlikjen deit. Un besonda de Kjinja, dee sajen: Mam, doo daut nich endren, ekj jlikj dient daut baste. Wäajen met daut sent wie oppjewossen, nich? Miene Mam, dee muak emma een Kjäakj, daut nand sikj een Bottamalchkjäakj ooda een Kjreemelkjäakj. Un daut es bie mie noch emma Numma 1. Ekj jlikj dee noch emma sea. Besonda wan dee fein woam es, och, dee schmakjt bloos soo scheen. Oba vondoag haud ekj een Deel riepe Bananen. Un ekj wist, daut dee musten vebackt. Un soo, tus Owes fäld mie uk noch een bät Seet mettonämen met ons waut toopkomen, waut wie haben. Dan docht ekj soo, well, Bananenkjäakj. Oba ekj well nich bloos eene Sort. Ekj kunn Bananenbroot, oba ekj sie emma dolla hinjaraun Bananenkjäakj ooda Bananen-Cupcakes aus Bananenbroot. Soo ekj deed veschieden. Ekj haud dree veschiedne Rezapta. Eent wia mien ieejnet, un eent haud ekj ut een Rezaptbuak un eent haud ekj von miene Frindin. Soo dee sent veschieden, dee schmakjen uk veschieden. Dit hab ekj aul jeschmakjt, daut schmakjt scheen. Un dit woa wie nu proowen. Un dit uk. Dit es met Howagrett. Dit wia eejentlich nich een Bananenrezapt, oba ekj muak daut een Bananenrezapt. Un ekj sie aul sea nieschierich, woo daut woat schmakjen. Wan du dicht bie wieescht, kaust mol proowen komen met mie toop. Na mol seenen, wäa daut ooda daut, veleicht jlikjst du een Kjäakj dolla aus dän aundren. Ekj jlikj daut, daut schmakjt mie no Bananen un aun de bowen es noch Neeten un Coconut. Schmakjt sea scheen. Dan mott wie dän aundren nu uk noch proowen, daut wie kjennen seenen, woon jlikj ekj daut dollste. Ekj weet nich, woo du daut hast, oba ekj hab daut maunchmol soo, ekj mott de Rezept een kjlien bät endren. Dit haud soo mau nich Kakao doamank, oba ekj docht soo, een bruna Banaunencake kunn sea scheen schmakjen, soo doa deed ekj Kakao mank. Daut schmakjt uk sea scheen. Waut toom jäajenäwa schmakjen. Disen haud doa noch väl Zocka mank, deed een kjlien bät weinja Zocka. Soo kaust seenen, ekj hab nich een Rezept krakjt nojefolcht. Es nich wichtich, nich? Soo aus to schmakjen, dee sent aula Frintschoft, dee sent aula Bananen. De brune es een bät fea, oba äwent schmakjen see aula vetraflich scheen. Wan du dicht bie wieescht, kaust fa Koffe komen un dan woa wie toop daut mol proowen. Un dan deed ekj noch een Dinkj proowen. Ekj wunda mie, woo kjemt daut ut? Bie mie foakenmols, ekj hab een Rezept jeprooft un ekj hab daut uk soo stonen aun miene Description Box un daut schauft wunda krakjt. De näakjste prooft daut, de Deajch es entwäda een bät too weakj ooda een bät too hoat. Un waut licht daut? Hab ekj een Fäla jemoakt ooda hab ekj nich? Ooda hab wie aundre Weit jebrukt? Soo, ekj deed vondoag een Proofstekj moaken. Ekj deed von dree veschiedne Weit, deed ekj dee aula schroden to Mäl, seenen woont jeft mea Mäl un woont jeft weinja Mäl. Wiels de hoade Witta, een Kuffel Weit jeef 1 3/4 Kuffel Mäl. De hoade roode Weit, dee jeef 1 un een kjlien bät mea aus 3/4 Kuffel Mäl. Wia nich een groota Unjascheet, oba een kjlien bät. Oba dan de weakje witte Weit, dee jeef eejentlich krakjt 2 Kuffel voll. Eent wia een kjlien bät volla aus daut aundre. Soo kjenn wie veleicht vestonen, eenjemol, wan wie dan veschiedne Weit brucken. Un ekj sach daut de een Weit wia dolla un volla rindret Kuren un jratret Kuren aus de aundre. Veleicht moakt daut een Unjascheet, ekj weet nich. Oba dietlich moaken kaun eena sikj daut dan nich. Oba daut es veleicht eenjemol een bät een Unjascheet. Soo dan mott wie common sense brucken. Dan mott wie daut brucken, waut see ieescht emol deeden, dan hauden see nich soo väl Rezepten. Un dan deeden see daut soo, soo uk jleewen. Daut sach rajcht, daut schmakjt rajcht, soo daut wia rajcht. Un miene Mam, dee haud nich soo väl Rezepten, too väl Moltieden moaken, oba toom Backen haud see jlikj derch Rezepten. Oba waut see kunn see utwendich. Oba besonda Tweeback backen brukt daut nich een Rezept. Daut kjeem lota opp. Wan onse Mejales sikj befrieden, dan säden de Mam, mie fält een Rezept. Soo dan fungen wie aun, Rezepten toop to stalen. Daut es nuscht met oajch. Best du eene Persoon, waut du jlikjst krakjt een Rezept to haben, 100%? Woat bloos nich emma krakjt 100% soo utfaulen aus dän näakjsten sient deit. Eenjemol kaun daut bät veschieden sennen, wan du no daut mäten deist, wan du een Kuffel voll jitst, wan du doa mol wurscht beobachten. Eenjemol sitt daut soo, daut es eejentlich krakjt jlikj, eenjemol sitt daut een kjlien bät rintlich voll, daut näakjste Mol es daut een kjlien bät unja. Moakt een Unjascheet. Wan du een kjlienet Rezept von irjent waut wurscht moaken, wurscht daut dollste proowen kjennen. Hast du daut mol äwareen jemäten? Doch, opp eemol hast een Deajch es bloos weakja aus de aundre. Na, woo schauft dit? Haben jie krakjt äwareen jemäten? Eene Fru säd mol to mie, see deed emma met een Massa äwasträakjen. Schauft met Nautet, uk met daut mieeschte Drieeje. Oba kjemt et to Mäl, well, eena stuckat daut een bät un eena deit nich. Soo es een Unjascheet, nich? Soo daut sent de veschiedne Dinja, waut eena lieren kaun, wan eena oppmoakjsom es. Wuarom haft eene Fru een kjlien bät een aundret aus de näakjste Fru? Väle kjennen een Rezept sikj sea leicht nenschlikjen, wäajen wie sent uk fälahauftje Menschen. Oba daut kaun uk eenjemol aun ons Mäten lijen, Ooda deswäajen, un de Scholen sent nich krakjt äwareen. Een siene School haft een kjlien bät Unjascheet bie dän näakjsten siene. Soo es et veschieden. Oba doano jeft et Scheenet. Un met dit Mäl befingen wie daut, wan daut eenjemol es sea locka un daut näakjste Mol nich gaunz soo locka, oba daut haft still een besondra Schmack. Ekj weet nich, es daut de läwendja Weitschmack, waut wie schmakjen kjennen, waut doa bennen es, wan wie daut met wittet Mäl deeden, ooda Mäl ut dän Stua, dan eejentlich daut Läwendje es doa rutjenomen, dan hab wie daut doodje Pulwa, nich? Soo, waut ekj meen met läwendich, disen Weit, wan wie dän saten, dee jeit opp. De Mäl han see, well, wan wie daut fien jeschort han, wudd wie sajen, well, daut Mäl jeit nich opp, wan wie daut saten, nich? Oba waut ekj meen, doa ut daut Mäl ut dän Stua han see dan daut Läwendje doa rutjenomen, dan hab wie daut dreeje doodje Pulwa. Un dit hab wie dan bloos krakjt soo aus et es, hab wie daut fien jeschroot un dan hab wie daut doa aula bennen. Soo, ekj wensch die wada en Werkjlichkjeit een scheena Dach, uk eene scheene Tiet, soo aus du dan aunfangst met Mäl selfst moaken. Ekj spräakj die soo Moot, wan du noch nich deist, proow daut mol. Woascht vedorwen sennen. Ekj must mie eejentlich soo freien äwa miene eene Sesta. Ieescht funk ekj aun un dan deed see. Un mie haud daut soo jegonen, hab ekj aul ea metjedeelt en aundre Videos, wua wie dan Tweeback hauden äwajehoolen von ons aundret. Opp een, kjeena wull daut oppäten. Un een Dach roopt see mie aun un dan sajcht see, see jlikjt daut bloos soo. Sajcht see, oba nu es doa een Trubbel. See haft noch Tweeback äwajehoolen un kjeena well dee oppäten. De Unjascheet kjenn wie goanich werkjlich explain, uträden, waut es de Unjascheet. Oba et es scheen. Brinjst Äten wajch un de Lied kjanen daut nich. Beschenkj dee noch met eene Lust Tweeback. See jlikjen daut soo. Un aulsoo, jo, doa de Däa op, veleicht doonen see een Dach uk sikj daut Mäl selfst moaken. Ekj jleew, je mea daut doonen, je bäta es daut. Je väl jesunda woa wie. Un en dise Tiet, aules es soo, sea väl jeprocessed, onjesunt, väle Dinja to doonen, besonda daut et lang goot blift. Un wan wie kjennen soo väl aus mäajlich ons von Kjinja daut selfst schroden un daut selfst moaken, weet wie daut, waut wie äten, un daut es väl jesunda. Un veleicht wundasch noch, oh, waut fa Mäl haft see jebrukt? Ekj hab veschiednet von dee. Kaun ekj die goanich krakjt explaining, waut aules. Ekj deed wesset hoadet wittet, wesset hoadet roodet un wesset wieekjet wittet. Wäajen ekj daut wull proowen, de Wicht un de Mot, wull ekj daut Mäl vebruken. Un dan deed ekj noch een wesset Kjemut. Daut es uk eene Sort Weit. Ekj weet nich, woo daut wudd opp Dietsch jenant woaren. Veleicht kjenn jie daut utfinjen, wan jie daut nu seenen deed. Oba ekj hab von veschiedne Mäl, un ekj kaun nich sajen, daut eena es lockaja ooda drieeja aus de aundra. Dee sent eejentlich aula soo scheen. Soo, ekj jleew nich, daut et haft dit mol väl aun de Mäl jeläajen, aus et drieech ooda nich es. Von miene aundre Rezepts, wua ekj daut doa rutnäm, waut doa bloos jeweenlich Mäl ut dän Stua han, selfst jemoaktet Mäl, daut brukt een bät mea. Soo, ekj hab oppjeschräwen, woo ekj daut hab jedonen, woa de Rezepts doa unjen en de Description Box han. Soo, wan du noch nich hast miene Rezepts doa en de Description Box jefungen, veleicht kaust jemaunt froagen: Woo kaun ekj dee finjen? Wesse han mie jefroacht un ekj saj, proow die daut uk wellich to sajen, woo daut mott. Wäajen ekj lia uk, krakjt aus du, onse jinjre Generation, dee kjennen väl mea Dinja vestonen, dee kjennen ons sea leicht waut wiesen, oba dan es daut bloos wichtich, daut wie an daut lieren doonen, daut wie motten besonda oppaussen, dan doa kaun sikj uk sea väl Schlajchtet nenschlikjen, wan wie nich väasechtich sent. Daut es jefäadlich fa groote Menschen un besonda fa junge Menschen. Daut es wichtich, daut Gott es äwaraul, un dan weet wie daut, daut hee sitt aules, waut wie doonen, waut wie denkjen, soo dan deit ons daut aunkloppen, wan wie wudden to wiet gonen, wan wie onjehuarsom sent. Soo kjenn wie lieren ons Gott jehuarsom sennen derch aul de Oabeiten, waut wie doonen, kjemt daut to jeistliche ooda tietliche. Un de Rezepten, onse tietliche Rezepten, dee kjenn wie endren, mea Dinja toodoonen un wajchnämen, oba de jeistelje Rezept, daut woa wie nich. Doa woa wie bloos no Gott sien Wuat gonen selfst, läsen, doa aun bäden, daut hee ons daut kaun oppdakjen, daut wie daut rajcht vestonen kjennen, aulsoo daut daut kaun to miene Seel un diene Seel een Säajen sennen, daut wie wausen kjennen, daut wie kjennen unjascheeden, waut es goot un waut es nich. Un dan kjenn wie de näakjste Generation daut lieren, waut es goot un waut es nich. Wan wie daut läwen, woaren see secha kjikjen, woo ekj un du läwen doonen. Krakjt soo aus wie kjikjen no dän Näakjsten sien seetjebakte tietliche Kjikj. Ooda de Näakjste sien sitt veleicht emma schmocka aus mient, ooda mient sitt schmocka aus dän sien, nich? Soo veschieden sent wie. Soo, en aules kjenn wie doch Gott lowen un priesen. Ekj wensch die wada een scheena, jesäajenda Dach aun diene Oabeit.